Kalu bae dak jenang ke mak sore ni. Dua. Kalu betuah. Aduh, saya. Jingok inyo bae umpan ini. Nah, nyangkut pulo. Ah, gabus. Selami dia. Ini Cek Daus ya, dia. Laju kena pulo. Ya lah. Ko. Kalu teberak kagek. Hah? Ko. Wah, lah. Dari mano kau ngilang? Jaku kalu teberak. Nyelam lamo-lamonyo. Iyo, Cek. Ngapo? Ini ngapo? Lamo-lamonyo. Dari belanjo. Hah? Belanjo di bawah, mano ado jualan di bawah? Itu kan bukti ya lah. Hah? Dibungkus. Ah, kate. Minyak goreng. Eh, jangan makan. Ini belanjo di bawah bisa beli kau ni? Iya. Minta aku, eh? Woi, jangan. Beli bae di bawah, woi. Ya, belum makan, aku minta kue. Aku beli, aku beli, aku beli, aku beli. Jangan, belanja dewek bae. Ado jualan dia. Di bawah ado jualan? Iya. Eh. Nian. Ayo lah, turun lah bawah. Ado jualan bawah? Ado. Ah, ini, Bang. Lah, ini jangan, ini aku nak makan, lapar aku. Marah mak aku lagi. Sini, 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 aku nak belanjo. Di mano? Sebelah mano? Begitu kamu nyebur lagi ado tulisannyo. Oh, ado tulisan ni? Warung. Warung. Iya, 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 iya. Ado kan, eh? Ado. Iya, iya, iya. Oh, iya, sudah, sudah, iya. Ceburilah. Nian, dak budi ke? Idak, Cek, nian, Cek. Bawah aku terjun, eh? Ceburilah. Mahal dak? Aku beli separuh. Mahal dak? Idak? Idak, idak. Laju lah. Nian, eh? Iya, nian. Laju. Nian? Iya, laju lah. Laju lah. Oi, kau ini. Cek, ado, Cek. Ado, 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 ado. Kau ni kito urusan nian. Nah, darah galo. Darah, Cek. Ngapo, Cek? Keno tunggak, Cek? Keno tunggak, keno tunggak. Ngapo, Cek? Kau tu belanjo di bawah, kan? Iya. Kau tu beli pisang di bawah tidak mayar. Embek bae kau maling, kau ni preman situ ngebok aku. Eh, kau tu urusan nian kau ni dah. Kau di ngotak aku nian. Ngerti dah kamu itu yang ngotak aku. Kau ngotak i. Kamu yang ngotak i. Dah, dah, dah. Pala lah bengkak, berdarah dah. Tak tahu dah, boy. Dah, balik, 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 balik.